ngo kandi Imana nyene amahoro ibe ariyo ibeza gose kandi mpwemu yanyu n'ubugingo n'umubiri byose hamwe bizigamwe ngo bize bisangwe bitagira umugayo aho umwami wacu Yesu Kristo azozira ihamagara niyo kwizigirwa no kubikora izobikora. Bene data mudusengere mwakire intasho za bene so bo muri Mozambique. Amen. Hanyuma kandi mudusengere ejo niho nzofata urugendo. Umwami wacu akomeze kutugirira neza kandi ni dukomeze dusenga Imana. Hano mwumvise ko ari ijambo ryo gusenga ubugingo umubiri mpemu ngo umwami wacu niyaza bize bizigamwe bikomeze kuzigamwa. Umwami wacu niyaza azosange bitagira umugayo. Ubwo rero tugomba kwama turi imbere y'Imana nkuko twabyumvise umukozi w'Imana yabivuze bize bisangwe bitagira umugayo. Umwami wacu hazozira. Iyo ni ntasho ya bene so bo muri Mozambique. Hanyuma rero tuze turasengeranira bene data. Ndagira ngo iminota wampaye ntirahera sinzi ko asigaye umwe. Ndagira ngo duhaguruke dusenga Imana muri uyu munota umwe wo busigaye kugira ngo Imana izotuzigame muri iki gihe turimo kigoye cyane. Mana yacu, Mana ishobora byose, turagushima kandi turaguhezagije Mana. Wewe wadushikanye hano mwami Mana muri bene data. Nuhabwe icyubahiro kandi nushimwe ko ari wewe gakiza kacu. Eheraba mwami ishengero riri imbere yawe. Icyo rikeneye urakizi. Uzi ko rifise inyota yo kuzokubona. Turasabye rero ngubugingo imwemu mwami n'imibiri yacu byose bizigamwe nawe Yesu kugira ngo wa munsi niwashika uzusange twiteguye tutagira umugayo. Nuko rero zigama ishengero ryawe mwami urakoze. Heraba mwami abakozi bawe urababona turabasengeye kugira ngo bagirire neza mwami igikorwa babashinze abazosange hatari mu mugayo na gatoya. Igikorwa bashinze mwami Mana abakristo bose kizosangwe batagira umugayo umunsi uzogarukirako. Urakoze Mana. Hanyuma kubw'urugendo nzogiye gufata ejo uzobane nanje uzongeze iyo nzoja amahoro mu rugo nzosange bari amahoro. Hanyuma ukomeze uzigama ishengero ryawe mwami Mana. Urakoze kubyumvise kandi ugiye kubikora. Ni mu izina ryawe gera Yesu Kristo tubisenze twizeye. Amen. Hanyuma tutabonanye tutongeye kubonanira hano ku isi tuzobonanira mu bwami bwo mu ijuru. Amen. Mwami abahezagire mwese.